Míle fáilte isteach anseo go Bealach Féich agus muid ag teacht beo chugaibh ar Spórt TG4 ar YouTube fá choinne cluiche leathcheannais Craobh Faoi 20 i gCúige Uladh agus tráthnóna galánta anseo i mBealach Féich, an ghrian ag scalladh anuas orainn anseo ar an pháirc agus na foirne amuigh ag déanamh réidh le tabhairt faoin chluiche leathcheannais seo. Bhuel, cuireann Dún na nGall, a chríochnaigh ag barr an tábla i nGrúpa B, fáilte roimh Dhoire a thagann isteach sa chluiche leathcheannais seo i ndiaidh críochnú ins an darna háit i nGrúpa A ar chúl Tír Eoghain. Agus le cluiche amháin caillte ag Doire in éadan Tír Eoghain, b'éigean dóibh an Cabhán a bhualadh sa chluiche ceathrú ceannais, rud a rinne siad go slachtmhar ansin an tseachtain seo caite. Agus mar sin de, an dá fhoireann agus iad ag iarraidh áit a bhaint amach ins an chluiche ceannais a bheas le himirt i gcionn seachtain nó mar sin de, na foirne agus iad ag téamh suas amuigh ar an pháirc agus an dromchla Breá tirim anseo agus an ghrian galánta anseo i mBealach Féich anocht. Na foirne, mar sin de, cur tús leis an fhoireann baile agus Dún na nGall agus bainisteoir s'acusan, Sean Paul Barrett, bhuel, tá foireann breá roghnaithe aigesan. Cúl báire ná Damien McGowan agus insan líne lánchúil, Callum McRae, fear a bhfuil taithí aigesan le Scoil na Mainistreach a bhain Craobh na hÉireann i mbliana. Finbarr Roarty atá mar chaptaen na foirne agus mar lánchúlaí, taithí aigesan leis na sinsir. Agus taobh leis, Karl McGee, fear a d'imir faoi 20 anuraidh. Ins an líne leathchúil, Finn Coll agus fear eile le taithí leis na sinsir, Oisín Caulfield ag caitheamh geansaí uimhir 6. Seán Martin atá ar an sciathán agus i lár na páirce, breá láidir le Conor Reid agus Seán Ward. An líne leath-tosaigh déanta suas le Conor McGinty, fear thar a bheith contúirteach ag caitheamh geansaí uimhir 11 in Luke McGlynn, fear eile le taithí leis na sinsir. Senan Carr atá ag caitheamh geansaí uimhir 12 agus ins an líne lántosaigh, Eoin Kelly, ar imeall na cearnóige Patrick McElwee agus fear arís eile thar a bheith contúirteach in CJ Molloy ag caitheamh geansaí uimhir 15. Mar sin de, Doire agus iad faoi stiúir Hugh McGrath ag toiseacht le Callum Armstrong mar chúl báire, fear Shleacht Néill agus fear le taithí ag an aoisghrúpa seo agus leis na mionúir atá in Finn McEldarney agus ar imeall na cearnóige James Murray, fear a d'imir i lár na páirce ach anois áit buan faighte aigesan ar imeall na cearnóige. Taobh leisean Rory Small agus líne leath-tosaigh Conleth McGrogan, Patrick McGurk agus Danny McDermott. I lár na páirce, athrú amháin agus Tommy Rogers ag teacht isteach in áit Rory Forbes. Taobh leisean, Conal Hearne agus an líne leath-tosaigh, Cahir Spiers, Rian McNicholl agus Johnny McGuckin agus ins an líne leath-tosaigh, Niall Ó Dónaill, ar imeall na cearnóige Eoin Higgins agus thar fear atá thar a bheith contúirteach agus an phríomh-scórálaí atá ag Doire ná Oisín Doherty. Mar sin de, Amhrán na bhFiann roimh an chluiche anseo i mBealach Féich. Mar sin de, Amhrán na bhFiann ceolta go galánta ansin agus muid i mBealach Féich anseo faoin ngrian agus réidh leis an cluiche leathcheannais seo idir an fhoireann baile Dún na nGall agus Doire agus, bhuel, an fhoireann baile anseo breá láidir le roinnt taithí in Finbarr Roarty, Oisín Caulfield, Luke McGlynn agus taithí leis na sinsir acusan agus Doire breá óg, tá seisear anseo agus tá dhá bhliain eile acu faoi 20 go fóill ins an aois grúpa seo. Mar sin de, is dóiche rogha na coitianta agus muid ag teacht isteach ag an chluiche seo ná Dún na nGall agus iad ag iarraidh dul agus níos faide áit a bhaint amach in san chluiche ceannais. An fhoireann baile, mar sin de, faoi stiúir Sean Paul Barrett agus mar sin de, Doire ag teacht isteach anseo faoi stiúir Hugh McGrath agus taithí aigesan leis an chlub Baile Stíl agus Craobh na hÉireann bainte aige leis an chumann céanna. An réiteoir a bheas i mbun feadóige inniu agus i lár na páirce ná fear Ard Mhacha Enda Mallon agus ina chuidiú agus ag tabhairt tacaíocht dósan inniu Shane Murphy, fear eile de chontae as Contae Ard Mhacha agus Eoin Murphy Fear Manach ar an taobh eile den pháirc agus, bhuel, deacair go leor ar an réiteoir leis an ghrian mar atá sé ach is dóiche le luí na gréine anseo éireoidh sé níos fusa agus. agus é ag iarraidh rudaí a láimhseáil agus súil á choinneáil ar na himreoirí. An t-athrú is suntasaí ná Ruairí Forbes, fear Bhaile an Doire agus áit s'aigesan tógtha ag Tommy Rogers i lár na páirce agus sin cailliúint do Dhoire ag teacht isteach ins an cluiche seo mar lúthchleasaí ar dóigh atá in Ruairí Forbes. Mar sin de, an réiteoir i mbun feadóige, réidh le tús a chur le rudaí agus an liathróid caite isteach aige i lár na páirce, seilbh bainte ag Tír Chonaill Dún na nGall luath ins an cluiche seo, an tseilbh sin faighte ag Eoin Kelly, sásta dul siar agus é a chur ar ais go Conor Reid, na cur le máistrí cheana féin Doire agus ach beirt fágtha istigh i leath s'acu féin, Tír Chonaill ag iarraidh liathróid a chur trasna na páirce go Seán Martin. Cloigeann in airde agus cosantóir na gcos istigh ag Doire cheana féin ar imeall an dí agus Eoin Kelly arís eile trasna go dtí na lámha sábháilte sin in Oisín Caulfield. Ag brú chun tosaigh agus réidh ar fáil. Bomaite anois an spás ag oscailt suas agus Dún na nGall ag teacht ar an ionsaí. Seán Ward agus Seán Martin ar an taobh seo den pháirc. Neart sínte siar ag Doire ins an spás seo. Luke McGlynn ag iarraidh bealach a dhéanamh fríd McGlynn anois agus an spás ag oscailt. Ag iarraidh tabhairt faoin chéad iarracht déanta agus críochnaithe go slachtmhar ag McGlynn don chéad scór den chluiche seo. Agus sin déanta go seoigh aigesan. An spás ag oscailt suas agus Bhuel, suntasach go leor, McGlynn agus díreach i ndiaidh an scór sin a aimsiú, ag cúlú siar agus ag dul le Owen Higgins a phiocadh suas. Finbarr Roarty atá ag dul siar chomh maith agus ról tugtha aigesan chun Higgins a ghlacadh anois agus an liathróid faighte ag Niall O'Donnell ar an taobh eile den pháirc Doire agus ionsaí gasta déanta acu ins an choirnéal anois. Ag iarraidh seo a chríochnú má tá spás ann, greim ansin agus greim láimhe faighte ansin agus an cúl báire agus an réiteoir ag rá, bhuel, cic saor agus rófhada leis an liathróid ansin. Cic saor sin faighte ag Dún na nGall. An t-ádh leofa, Doire agus buntáiste ansin acu. Ach an réiteoir ag rá go raibh an feall déanta agus anois deis ag Seán Ó Máirtín anseo. Stopaí ansin agus Owen Higgins ag obair go dlúth. An stop a chur leis an iarracht sin teacht chun tosaigh. Téann Dún na nGall go dtí an taobh eile den pháirc agus ar ndóigh an contae anseo in ardú réime i ndiaidh an deireadh seachtaine agus an bua sin in éadan Doire. Achan duine in dea-form ag teacht isteach ag caint fá dtaobh de agus ag dúil go mbeidh an fhoireann faoi 20 ábalta amhlaidh a dhéanamh anocht agus sin an Carr anois agus na cosa leis, ruathar iontach déanta aige agus an spás ins an lár. Pas tugtha ach easpa chruinneas ansin, James Murray ábalta sin a léamh. Fear Mhachaire Fíolta agus an briseadh amach anois ar an fhrithionsaí. Doire ag teacht amach le luas dochreidte. James Murray arís, fear a thosaigh an ghluaiseacht sin agus feall ansin. Murray ag iarraidh é a oibriú amach. Spás ansin feicthe aigesan in Danny McDermott. McDermott ábalta sin a phiocadh suas agus tacaíocht ar fáil i bhfoirm Cathair Speers. Speers a bhí iontach leis na mionúir anuraidh, an-luas aigesan ag teacht chun tosaigh leis an liathróid agus Finn McEldowney, fear Shleacht Néill, arís eile leis na mionúir anuraidh, curtha isteach agus an-choimhlint ansin agus greamú láidir ag iarraidh stop a chur le Doire agus an feall ansin orthu agus Johnny McGuckin agus láidreacht ag dul isteach ar an liathróid ansin ach ansin an chéad deis a bheas ag Doire ansin tabhairt faoina chúl agus an ceann seo a chríochnú agus Oisín Doherty ag dul trasna leis an ceann seo a thógáil. Doherty a thógann na ciceanna saora de ghnáth. Fear eile a bhí ag imirt leis na mionúir anuraidh. Doherty leis an iarracht seo just ar imeall an dí agus seolta isteach agus buaileann sé an cuaille, tagann sé amach Doire múscailte agus ag déanamh go maith fána choinne Higgins agus an iarracht seo leathbhlocáil air a shíl mé ansin ach ag dul amach agus ar fóraoil agus an chéad iarracht isteach ansin ó Higgins agus ag dul amach ar fóraoil ach Doire ag déanamh go maith múscailte go leor don iarracht sin ag teacht de na cuaille. Agus anois Doire agus iad ag obair go maith anseo ag iarraidh brú a chur ar an cic amach. An chúl báire Damien McGowan. Amach go dtí an taobhlíne agus ceapadh iontach ansin i lár na páirce ansin ó Sean Ward. Déanta go maith aigesan. Agus ansin Tommy Rogers agus é ag obair mar chosantóir na gcos istigh anois ag iarraidh an spás a chlúdach istigh ansin agus ag cuidiú le Finn McEldowney anois. An-ghreamú ansin ag teacht isteach ó Dhoire agus arís eile rófhada ar an liathróid agus obair den scoith déanta ag fir Chontae Dhoire ansin stop a chur leis an ghluaiseacht. Beirt agus triúr istigh ansin ag obair le chéile agus anois deis ag captaen na foirne, Patrick McGurk, teacht chun tosaigh. Ruathar iontach déanta aigesan. McGurk, seilbh go fóill ag Doire trasna ansin. Liathróid go fóill acu agus Tommy Rogers a bhí ag teacht fríd ach an liathróid tugtha amach ansin do Chathair Speers anois. Tá spás anseo más féidir ceangal a dhéanamh le Danny McDermott. Ach an ré sin druidte acu agus ar ais go Rogers. An duine sínte deireadh ar fad ar chúl na liathróide anseo do na Conallaigh agus ansin mar a bhí ann ag an deireadh seachtaine, spás nuair a dhéanann siad an tseilbh sin a bhaint agus iad ag teacht chun tosaigh anois, deis acu, deis fá choinne cúl críochnaithe agus sábháil iontach ansin ag an chúl báire Callum Armstrong agus an iarracht sin ag teacht isteach agus James Murray, an lánchúlaí ag déanamh sár-jab ansin. Chun é féin a chur isteach agus greamú a chur isteach agus brú a chur agus Dún na nGall ag iarraidh scaoileadh leis an iarracht sin. Ach arís, suimiúil go leor an stíl agus an tactic sin atá ag Dún na nGall, achan duine sínte siar agus duine amháin ag briseadh amach isteach ins an spás sin nuair atá sé fágtha agus, bhuel, bhí deis ghlórmhar acu ansin fá choinne cúl agus, bhuel, uimhir 8 ansin, tá Ruairí Forbes ainmnithe ins an geansaí sin. Agus dúradh linn roimh an chluiche nach raibh sé le toiseacht. É sin le cinntiú anois. James Murray ar an taobh sin den pháirc. Arís eile, Dún na nGall agus duine amháin, Luke McGlynn, fágtha ins an taobh eile den pháirc. Iarracht seo tagtha isteach agus Doire ag iarraidh an chéad scór a aimsiú más féidir agus téann sé sin amach ar fóraoil. Agus an darna ceann curtha ar fóraoil acusan. Beidh díoma go leor ar Hugh McGrath anseo go bhfuil sé bhomaite nó mar sin imithe agus gan scór ar bith ag Doire go fóill. Curtha amach arís go lár na páirce agus ansin Sean Ward ag iarraidh seilbh a fháil ar an dorn curtha leis agus cuireann sé Sean Martin ar an ionsaí chun tosaigh. Tá fear istigh os comhair ansin, sé sin Conor Reid. Conor Reid leis an iarracht seo agus críochnaithe go slachtmhar aigesan agus arís mar a bhí ann ag an deireadh seachtaine, dorn san aer leis an cic amach ansin ó Sean Ward. An briseadh ansin agus daoine ag gluaiseacht chun tosaigh go gasta ag na Conallaigh agus fear mór lár páirce Conor Reid ansin le críoch a chur leis an ghluaiseacht agus Dún na nGall dhá phointe chun tosaigh ach cic amach géillte acu agus Conal Herron anois agus é ag briseadh chun tosaigh. Tá tacaíocht ar fáil anseo agus Niall O'Donnell ag iarraidh deireadh a chur ar scór más féidir agus sin seolta isteach aige ach arís eile ag dul amach agus ar fóraoil agus an tríú ceann curtha ar fóraoil acu. Bhí sé díomách go leor fá dtaobh de sin. Deiseanna ach na deiseanna sin ar fad fada go leor ar shiúl ó na cúil, an cic amach tógtha go gasta ag Dún na nGall. Comhimirt de scoith anseo agus Oisin Caulfield agus ag teacht fríd lár na páirce, spás ar an taobh eile den pháirc, sin faighte aige agus arís Sean Martin. Martin cloigeann in airde. Pas tugtha ansin agus Senan Carr ag gluaiseacht thart ansin agus ag dul bealach eile déanta arís aige. Déanta faoi dhó agus é ag rothlú thart ansin, seilbh coinnithe aige ach ag an deireadh go leor brú curtha ag Doire ar an liathróid ar ais go lár na páirce, áit a bhfuil fear a d'aimsigh an cúl Conor Reid agus tosaíonn Dún na nGall arís agus Reid ag teacht fríd an lár, pas tugtha ansin. Ag iarraidh an liathróid a fháil ar ais a bhí Reid ach téann siad ar ais ansin agus an iarracht seo teacht isteach agus iarracht dochreidte teacht isteach ansin agus pointe iontach, cúilín iontach faighte ansin acusan. Pointe arís anseo ag Dún na nGall, anseo faoin bhocsa tráchtaireachta, Oisin Caulfield agus ag iarraidh oibriú isteach arís ach téann sé ar fóraoil ach luath agus é ar an ionsaí ag iarraidh sin a chur isteach agus Dún na nGall ag déanamh go maith ó thaobh an cic amach de. An-chuid imreoirí istigh i lár na páirce anois agus Dún na nGall ag brú suas ar an chic amach ach Rory Small fágtha ar an taobh seo den pháirc leis féin agus tugann sé réidh ansin do Armstrong sin a oibriú amach. McEldowney ag cuidiú leis agus Cahir Speers chomh maith. Doire anois agus ag iarraidh an chéad scór agus cúilín más féidir don chluiche seo a aimsiú. Tá sé ar ais do lár na páirce. Uimhir 8, Rory Forbes ansin agus Rory Small. Brú ag teacht isteach agus Doire le Cahir Speers. Ag athchúrsáil isteach go lár na páirce áit a bhfuil Niall O'Donnell. Tá réir ar fáil ansin ó Danny McDermott. Go fóill ag O'Donnell. Cloigeann in airde anois ó Johnny McGuckin agus brú ag teacht agus na Conallaigh agus iad ag déanamh sár-job gan ligint do Dhoire agus an díshealbhú déanta ansin ach feall ansin idir Enda Mallon an réiteoir agus an t-am le Doire. Doire ar an ionsaí agus ag iarraidh é a bhogadh go gasta más féidir agus easpa cruinnis arís agus, bhuel, Dún na nGall ag léiriú an t-ocras atá acu san gcluiche seo, lámh a chur isteach in aon rud atá ag tarlú. Finn Coll ag briseadh amach ansin. Anois Dún na nGall ar an ionsaí faoin seastán, stoptha ansin ar feadh bomaite ach roghanna istigh i lár na páirce. Tá sin feicthe acu agus go leor imreoirí saor ag an taobh seo den pháirc agus Conor McGinty duine acu siúd anois. I gcónaí duine ag teacht ar an ruathar agus ag iarraidh roghanna a thabhairt. McGinnity stopadh, ruathar a ghlacadh agus ar ais go dtí lár na páirce áit a bhfuil Callum McRae, na ceithre máistrí, agus Karl McGee, fear an Chlocháin Liath. Tá McGee ar fáil arís ach téann Oisín Caulfield leis féin agus seilbh aigesan. Anois caithfidh Dún na nGall teacht agus seo a bhriseadh síos. Achan duine sínte anois ag Doire. Gan aon duine eile go taobh eile den pháirc acusan agus cuma le Luke McGlynn. McGlynn agus ag iarraidh briseadh isteach. Déanta go maith ag Eoin Higgins stop a chur leis. Conor Reid isteach go dtí Conor McGinty. McGinty a tháinig chun tosaigh leis an gluaiseacht níos luaithe. McGlynn go fóill ar taobh seo den pháirc. Anois tá spás ag oscailt suas os a chomhair. Feiceann sé sin agus ag iarraidh sin a ionsaí. Higgins just a rá leo go bhfuil sé go fóill ansin. Seán Martin agus Dún na nGall ag toiseacht arís ón lár. McGlynn agus McGlynn leis an iarracht seo seolta isteach ag Luke McGlynn agus ag briseadh isteach ansin. Cúl báire ag déanamh go maith. Colm Armstrong istigh ansin agus na lámha sábháilte ansin agus bhí sé de dhíth. Agus faigheann sé Rory Small ansin ach is cosúil agus na maoir chúil a rá go dteachaigh an ceann sin amach agus ar fóraoil ach go díreach Colm Armstrong an cúl báire ag déanamh go maith na súile a choinneáil ar an gceann sin. fhad is gur imigh sé amach ar fóraoil. Armstrong agus sin déanta go maith aige. Isteach go dtí lár na páirce agus McGrogan agus Doire ag iarraidh scór a aimsiú. Sin de dhíth orthu agus muid 12 bhomaite nó mar sin de isteach insan chéad leath anois. Tá siad insan choirnéal. Neart thart fan liathróid ag Dún na nGall anseo. Patrick McGurk, captaen na foirne, tá spáis anseo, Cathal Speers, Speers agus tá na cosa leisean, an-luas aige. Roghnaíonn sé dul trasna ansin go Tommy Rogers, Rogers agus Finn McEldarney. McEldarney ag iarraidh arís briseadh fríd más féidir, stop curtha leis anois, deis ag Patrick McGurk, McGurk, feiceann sé spás istigh agus an spás sin ar fáil, deis cúil anseo ach an-chosaint ansin ag Dún na nGall chun sin a léamh agus stop a chur leis an gluaiseacht chun tosaigh agus anois seo iad ag briseadh amach go gasta más féidir. Déanta go fíormhaith acu stop a chur leis an iarracht sin. Senan Carr anois. Finn McEldarney ag obair go dian chun stop a chur léi sin mar tá Eoin Higgins ach deis glórmhar ansin a bhí ag Doire bomaite ó shin agus caithfidh siad na deiseanna sin a thógáil. B'fhéidir an cinneadh contráilte ag deireadh gur fearr sin a chríochnú le cúilín más féidir ach bhí liathróid curtha isteach ag CJ Molloy, Molloy ins an choirnéal agus ag iarraidh aghaidh a thabhairt ar Rory Small, beirt istigh air, Conal Heron agus Small ach go fóill seilbh ag Dún na nGall ach rófhada agus, bhuel, má tá Doire lochtach go taobh amháin ó thaobh scór a aimsiú, cha dtig iad a lochtú ó thaobh an iarracht atá á dhéanamh acu dul isteach ag an ghreamú agus stop a chur le Dún na nGall. An-ráta oibre ansin agus beirt istigh chun an díshealbhú sin a dhéanamh. Murray arís ag iarraidh tús a chur le rudaí. Gluaiseacht fríd lár na páirce. Tá neart imreoirí ansin ag Dún na nGall ag iarraidh stop a chur leis. Téann siad ar ais ansin go Conleth McGrogan. McEldarney atá suntasach go leor le cúpla bomaite anuas agus deacair airsean éalú. Doire sásta agus seilbh a choinneáil agus O'Donnell anois ag iarraidh luas a chur leis agus briseadh fríd an líne sin. Tá ag Dún na nGall mar atá Rory Small caite isteach. Feicfidh tú an-ráta oibre ó Dhún na nGall ansin agus arís eile díshealbhú agus Doire ciontach as é a ghlacadh isteach ag an choimhlint, áit a bhfuil uimhreacha ag Dún na nGall. Agus furast go leor acu nuair atá na huimhreacha ansin, an díshealbhú a dhéanamh agus ansin briseadh amach agus, bhuel, shílfeá go raibh tú ag amharc ar an fhoireann sinsir anseo mar macasamhail na sinsear ag imirt ar an dóigh céanna agus ansin luas agus Karl McGee ag teacht chun tosaigh. McGee ar an ciotóg agus seolta isteach an cúl báire Armstrong arís ag déanamh go maith agus an-iarracht ón lánchúl ansin ó Karl McGee. Ach ar an drochuair titeann sé isteach i lámha an chúl báire Armstrong ag déanamh go maith. McEldarney arís. Fear Shleacht Néill agus inneall dochreidte aigesan. I gcónaí ag iarraidh rudaí a chumadh chun tosaigh. Tá Owen Higgins anois trasna go McGrogan. McGrogan ar ais arís go Tommy Rogers. Forbes agus an liathróid aige, spás faoin seastán agus an scáth ar an taobh eile den pháirc agus an ghrian ag dul a luí anseo i mBealach Féich. Rogers arís agus tá tacaíocht ar fáil i Niall O'Donnell. O'Donnell tiontú bealach amháin agus ag smaointiú fá dtaobh de ach an doras sin druidte. McGrogan. Doire agus an-obair anseo ag iarraidh spás a aimsiú le scaoileadh leis an iarracht seo, McDermott. Doire ar ais ins an lár arís. Ar ais go Forbes agus Forbes anois agus ag iarraidh arís eile briseadh fríd ach McEldarney sásta an obair sin a dhéanamh mar a bhí bomaite nó dhó ó shin. Doire agus an rud ceannann céanna agus arís eile iad ciontach as é a ghlacadh isteach chuig na huimhreacha agus an díshealbhú arís ag Dún na nGall agus Seo arís iad ag teacht amach le luas agus ag briseadh amach. Neart spáis nuair a bhogann siad an liathróid chomh gasta le seo agus an spás sin díreach i lár na páirce anois. Doire ag obair agus ag iarraidh uimhreacha a chur ar chúl na liathróide McGinty. Stop curtha leisean agus ar ais go Seán Martin. Beidh Doire sásta go leor go bhfuil na huimhreacha sin anois trasna an 45 acu agus caithfidh Dún na nGall tús a chur arís. Seán Martin arís agus an liathróid curtha isteach áit a bhfuil Reid agus Conor Reid ag déanamh go maith ag iarraidh pas a thabhairt, ag iarraidh giota spáis a aimsiú, Caulfield mar a gcéanna agus an spás sin ins an choirnéal anois más féidir leo buntáiste a ghlacadh den iarracht seo. Seolta isteach agus an iarracht sin ag teacht isteach ach ag dul amach agus ar fóraoil agus deacair go leor ón uillinn sin é a stiúradh thar an trasnán agus ceann eile ar fóraoil, 17 bhomaite imeartha anseo ins an chéad leath i mBealach Féich, 3 phointe ag Dún na nGall gan scór ar bith ag an bhomaite ag Doire agus caithfidh siad sin a chur ina gceart anseo ins an chéad leath. An cic amach sin agus Rory Forbes ag dul isteach go láidir air agus sin tuillte go maith aige an liathróid sin mar chonaic sé rud amháin ar intinn aige an liathróid sin a bhaint. Agus an buntáiste faighte aige dá bharr anois, Forbes agus teagmháil déanta aige le Rogers. Tá sé láidir agus mór go leor in lár na páirce. An deacracht atá acu i láthair na huaire ná an taobh eile den pháirc. Patrick McGurk, captaen na foirne, ag iarraidh inspioráid agus spreagadh a thabhairt dóibh agus an ceann seo seolta isteach aige agus sin déanta go seoigh ag Patrick McGurk. An chéad scór faighte aige sin, an chéad scór faighte ag Doire agus sin a bhí de dhíth orthu agus scór galánta ansin á bhaint amach ag Patrick McGurk, captaen na foirne. Brú dochreidte anois ar an chic amach ó Dhoire agus Damien McGowan agus é ag impí ar dhaoine bogadh. Pas tugtha ansin agus déanta go maith. Finn Coll a bhí ann ins an spás agus ráta oibre Dhoire iontach maith ar fad. Díreach ar an taobh eile den pháirc, caithfidh siad gan é a thabhairt isteach ag na huimhreacha. Deiseanna a thabhairt nuair atá sé ar fáil. Furast sin a rá. Ach sin déanta ag Patrick McGurk agus captaen na foirne ag léiriú an bealach chun na scóranna a aimsiú do na tosaithe. Deis anois trasna ar an taobh eile den pháirc ag Dún na nGall. Doire ag obair go dian chun iad a chur siar, déanta go maith acu. Caithfidh Dún na nGall bheith cúramach leis an liathróid agus Sean Ward Agus ag iarraidh é a shní isteach más féidir, déanta go maith agus an marc tógtha agus bhuel, greim faighte ansin ar an liathróid ag Patrick McElwee ansin agus é leis an comhartha curtha in airde don réiteoir. Enda Mallon go raibh sé ag iarraidh marc a thógáil agus taobh amuigh den chos anois. Suimiúil go leor más féidir leis an ceann seo a chríochnú agus sin déanta go glórmhar ansin ag Patrick McElwee díreach faoin seastán taobh amuigh den chos agus sin scór an chluiche go dtí seo. Bhuel, lá grianmhar anseo agus McElwee agus na miotacha air agus stocaí in airde. Furast go leor é a phiocadh amach. McGrogan anois agus Doire ar an ionsaí agus McGurk fear a fuair an scór sin dóibh agus an spás ag oscailt suas agus McGurk ar an ionsaí anseo. O'Donnell ann chun tacaíocht a thabhairt agus arís an-ghreamú curtha isteach ag Dún na nGall chun an díshealbhú a dhéanamh arís. An-ráta oibre ansin agus iad a bheas breá sásta an líne lánchúil sin ag seasamh in airde agus stop a chur agus Roarty a bhí ann, captaen na foirne agus iad ag teacht fríd a bhain seilbh na liathróide ag an deireadh ach arís eile triúr thart air agus O'Donnell ag iarraidh brú chun tosaigh ansin. Tosaíonn Dún na nGall arís faoi scáth na gréine anseo i mBealach Féich. Na buaiteoirí seo agus áit ins an chluiche ceannais amach rompu anois an tseachtain seo chugainn. Seolta isteach arís ins an líne lán tosaigh léite go fíormhaith ansin ag McGrogan. Caithfidh Doire teacht amach leis níos gaiste anois ó lár na páirce agus é a bhogadh. Rud beag níos gaiste mar atá, gan deis a thabhairt do Dhún na nGall cúlú siar. Johnny McGuckin faoin seastán anois, Doire ar an ionsaí. Small agus é bogtha anois, spás istigh agus O'Donnell ag iarraidh sin a léiriú. Ach Doire sásta seilbh a choinneáil agus ag dul trasna go Forbes. Seilbh faighte aigesan agus comhimirt idir é féin agus Higgins. Higgins ag caitheamh uimhir 14 ar a dhroim siúd ach don chuid is mó thart fá lár na páirce. McDermott ag iarraidh luas a chur isteach ins an imirt seo. An lánchúlaí anois James Murray agus ag iarraidh orlach spáis a aimsiú sin faighte agus anois Oisín Doherty an tosaí is contúirtí atá ag Doire gan spás aigesan scaoileadh leis. Forbes agus é ar ais arís go Murray. Murray a tháinig amach as an choirnéal leis an iarracht deireanach agus arís eile caithfidh sé bheith cúramach gan é a thabhairt isteach chuig an greamú chuig na uimhreacha. McEldowney airdeallach fá dtaobh de sin ag tiontú isteach McEldowney leis an iarracht seo ard isteach ag an fhear agus an ceann seo dorn curtha leis ansin agus na maoir chúil a rá go dteachaigh sé amach ar fóraoil agus ceathrú ceann curtha ar fóraoil ag Doire. McEldowney agus é airdeallach go leor gan é a thabhairt isteach ag an greamú ansin. B'éigean dó scaoileadh leis an ceann sin agus, bhuel, tá sé amach ar fóraoil. Agus Hugh McGrath, an fhoireann bainistíochta s'aigesan, é féin agus Chris Collins agus scór amháin faighte ag Doire ins an chéad leath. Ceann gairid tógtha ag Dún na nGall arís agus Damien McGowan go maith ó na ciceanna amach go dtí seo. Seo ruathar iontach chun tosaigh arís agus McEldowney anois sínte agus ag iarraidh cosaint a dhéanamh, caithfidh sé sin a dhéanamh go maith. Dún na nGall agus iad ag dul ar ais arís go dtí Seán Martin i lár na páirce. Martin agus tchí sé spás ar an taobh eile áit a bhfuil Conor Reid. Eoin Kelly i ndiaidh bogadh go dtí an taobh seo den pháirc. Beirt istigh ins an líne lán tosaigh ach tagann sé ar ais go Patrick McElwee a fuair pointe agus cúilín galánta sin leis an taobh amuigh den chos. Dún na nGall ar ais arís, áit ar thosaigh siad i lár na páirce. Neart uimhreacha ansin ag Doire ach Dún na nGall ag briseadh fríd an líne sin isteach go dtí an coirnéal. Iontach ó thaobh seilbh a choinneáil de agus ag iarraidh Doire a chú amach agus a tharraingt amach más féidir agus neart seilbh faighte ag Seán Martin go dtí seo ins an chluiche. McElwee, McElwee sásta scaoileadh leis má bhain sé deis. Seilbh coinnithe aige, stocaí in airde, gortú faighte ansin agus anois McGinty. Seilbh anois ag Dún na nGall ar feadh b'fhéidir bomaite go leith nó mar sin de. Breá sásta leis sin agus pócaí a aimsiú agus ag teacht fríd McCrea anois. Deis ar an chiotóg taobh amuigh den díog, curtha isteach agus an ceann seo curtha ar fóraoil agus shíl mé bomaite ansin go raibh Sean Ward i ndiaidh an ceann sin a chur thar an trasnán agus, bhuel, pasáiste maith imeartha ansin ag Dún na nGall chun seilbh a choinneáil agus an póca sin a aimsiú agus beidh Sean Ward Crosta go leor leis féin nach raibh sé ábalta sin a chríochnú agus cúilín eile a aimsiú. McEldowney a bheas crosta go leor leis féin fosta mar, bhuel, tá sé sin coinnithe isteach agus ní hé a deir an maor taobhlíne anseo, McEldowney, agus, bhuel, tá spreagadh de dhíth ar Dhoire anseo, tá rudaí ag dul go contráilte dóibh trasna na páirce agus, bhuel, McEldowney agus níl sé féin sásta ar chor ar bith leis an iarraidh sin agus Doire giota maith thart ansin tugann sé deis níos fusa anseo do Luke McGlynn tabhairt faoin iarraidh seo. Rud ag dul go maith do Dhún na nGall go dtí seo ins an chéad leath. 4 bhomaite is 20 imeartha agus iad 4 phointe go ceann amháin agus iad 3 phointe chun tosaigh ar chlár na scór. Luke McGlynn leis an iarracht seolta isteach aige agus seolta go maith ag Luke McGlynn agus an ceann sin cruinn agus thar an trasnán ó fhear Ghleann Fhinne agus an darna phointe faighte aigesan anseo ins an chéad leath. Ceann ón imirt agus ceann ó chic saor sin. Fear a bhí ag imirt faoi 20 anuraidh, cic amach gairid tógtha ag Callum Armstrong agus O'Donnell ag teacht chun tosaigh chun an ceann sin a bhaint. Tacaíocht ar fáil ó McGrogan, McGrogan seolta isteach aige ins an choirnéal agus caithfidh Doire scór eile a aimsiú más féidir leofa sula dtéann siad isteach ag na seomra feistis. Ar ais go McGurk, McGurk a fuair an scór sin agus Murray ag teacht mar a bheadh traein ann ag rith fríd lár na páirce, an iarraidh seo seolta isteach, an iarraidh seo críochnaithe go slachtmhar thar an trasnán ansin ag Doire agus scór a bhí de dhíth go géar orthu agus, bhuel, léiríonn sé sin an bealach gur féidir na scóranna a aimsiú agus fear atá ag caitheamh geansaí uimhir 8, Rory Forbes, a chríochnaigh an scór sin agus nuair a chuireann siad an luas isteach ins an imirt, nuair a bhogann siad an liathróid go gasta, Murray ag teacht chun tosaigh, McGurk sásta sin a dhéanamh. Tá na féidearthachtaí ann dóibh. An darna phointe faighte acu, níl ach 3 phointe eatarthu anois ins an gcluiche. Dún na nGall, luas anois i lár na páirce. Sean Ward trasna agus tacaíocht ar fáil ó Sean Martin. Martin leis féin, spás ag oscailt suas. Sean Martin ar an chiotóg agus críochnaithe go slachtmhar aige thar an trasnán agus an spás ag oscailt suas ar feadh bomaite. Shíl mé go rachadh sé ar aghaidh níos doimhne agus iarracht a thabhairt faoin chúl ach cinneadh ceart déanta aigesan agus leis an chiotóg sin críochnaithe go slachtmhar aigesan. Doire gairid arís leis an cic amach. B'fhéidir rud le hathrú ins an darna leath. Ná é a chur rud beag níos faide leis an cic amach. Níl mórán de ghaoth anseo i mBealach Féich anocht agus an ghrian ag dul a luí agus an t-ádh leofa ansin go bhfaigheann siad an pas ar shiúl go Niall O'Donnell. O'Donnell agus scór eile de dhíth orthu. Owen Higgins, Higgins, clogad in airde. Tiontaíonn sé agus coinníonn sé seilbh. Uimhreacha istigh anois ins an lár acu, duine acu siúd ná James Murray. Agus arís, moilleann siad cúrsaí síos anseo. Dún na nGall sásta dlúthchosaint a dhéanamh anois agus briseadh amach ar an fhrithionsaí. Trasna ansin go Rogers, Rogers agus tá buntáiste leofa ar an taobh seo den pháirc faoin seastán agus O'Donnell ag briseadh fríd. Gualainn iontach tugtha ansin ach O'Donnell ábalta glacadh leis agus an-lámh ansin ag Doire seilbh a choinneáil. Ráta oibre den scoith anseo, Sean Martin ag teacht trasna ansin agus stop a chur leis an ghluaiseacht chun tosaigh agus Rory Small spás istigh os comhair ansin agus Doire ag scaoileadh leis an gceann seo ag teacht isteach agus Cathal Spears leis an iarracht seo agus an cúilín faighte aigesan spás ag oscailt suas. Gualainn, chonaic muid ansin i lár an ghluaiseacht sin chun tosaigh ach an t-ádh le Doire go raibh siad ábalta seilbh a choinneáil, athchúrsáil a dhéanamh ar an liathróid agus Spears ag teacht fríd le lánluas chun an cúilín sin a aimsiú agus, bhuel, 3 phointe eadarthu, 6 phointe ag Dún na nGall, 3 phointe ag Doire agus mar sin de 2 bhomaite le himirt anseo in san chéad leath i mBealach Féich. Doire ag múscailt de réir a chéile agus Dún na nGall Cuma breá láidir orthu, cuma láidir orthu, briseadh amach ar an fhrithionsaí. Cuma iontach cumasach orthu fosta, duine acu siúd agus an chéad leath ag an fhear seo, Sean Martin. Cuma iontach compordach airsean ar an liathróid agus é iompar chun tosaigh aige, údarásach agus seilbh coinnithe acu isteach i lár na páirce, Conor Reid. Dún na nGall sásta sin a dhéanamh, Sean Ward anois. Ar ais arís go McCrea. An páirtnéireacht sin idir Reid agus Sean Ward i lár na páirce iontach éifeachtach do Dhún na nGall. Roarty sásta seilbh a thabhairt do McGinty. McGinnity agus curtha isteach, pas tomhaiste curtha isteach agus marc iontach. Bhuel, bíodh an riail sin ann nó nach mbeidh, má tá imreoirí ábalta seilbh agus buntáiste a bhaint as mar a rinne Dún na nGall ansin, Is fiú é in amanna agus is fiú an tactic má tá tú ábalta cúilín a aimsiú ag deireadh an lae. Seolta isteach agus seolta go hard agus críochnaithe go slachtmhar thar an trasna ansin agus an-chúilín go deo faighte ag KJ Molloy ón marc sin a fuair sé agus é ag sleamhnú chun talaimh ansin. Doire anois agus b'fhéidir an cluiche ag oscailt suas anois agus muid ag druidim isteach chuig leath ama anseo. Seilbh anois ag Danny McDermott. McDermott ag iarraidh bealach s'aige a dhéanamh fríd agus an-an-chosaint ansin déanta i mo bharúilsa ach an réiteoir, Enda Mallon ag rá, feall déanta agus tarraingt déanta ar an geansaí ansin. A thugann deis do Dhoire cúilín eile a aimsiú, b'fhéidir sula dtéann siad isteach chuig na seomra feistis anseo. Tá 10 soicind nó mar sin le dhul ar an chlog anseo. Agus beidh siad breá sásta más féidir leofa mar ní raibh ach pointe agus cúilín acu go dtí go mall ins an chéad leath anseo. Más féidir leofa dul isteach anois agus ceithre phointe, ceithre chúilín acu, beidh Hugh McGrath sásta go leor glacadh leis sin. Higgins agus críochnaithe go slachtmhar ag Higgins agus an chéad scór faighte aigesan agus cuntas aigesan tosaigh don oíche anocht. McGowan anois agus iontach cruinn ó na ciceanna amach sin, ceann galánta curtha amach go dtí an taobh eile den pháirc agus faighte agus Martin arís ar fáil i rith an ama chun seilbh agus chun Dún na nGall ag briseadh agus a chur chun tosaigh. Seo iad arís. Carr, carr ag rothlú isteach agus greamú ag teacht isteach agus rófhada agus b'fhéidir go mbeidh deis amháin eile ag Doire gluaiseacht agus iarracht a dhéanamh os comhair na cúl, McEldowney agus an réiteoir ag rá, Enda Mallon, go bhfuil go leor feicthe aigesan den chéad leath anseo agus, bhuel, Dún na nGall go hiomlán in uachtar anseo ins an chéad leath. Doire ag troid ar ais ach deacrachtaí acu os comhair na cúil na scóranna sin a aimsiú agus de réir mar atá an ghrian ag dul a luí anseo i mBealach Féich is Dún na nGall atá go mór chun tosaigh anseo ar an pháirc ach ar chlár na scór tá 7 bpointe faighte acusan agus 4 phointe faighte ag Doire agus iad ag dul isteach chuig na seomra feistis ag leath ama. Beidh muidinne ar ais leis an darna leath i ndiaidh an briseadh. Seo Luke McGlynn ag iarraidh bealach a dhéanamh fríd McGlynn anois agus an spás ag oscailt ag tabhairt faoin chéad iarracht déanta agus críochnaithe go slachtmhar ag McGlynn don chéad scór. Seán Martin ar an ionsaí chun tosaigh. Tá fear istigh os comhair ansin, sé sin Conor Reid. Conor Reid leis an iarracht seo agus críochnaithe go slachtmhar aigesan. Ag iarraidh an liathróid a fháil ar ais ar Reid ach téann siad ar ais ansin agus an iarracht seo ag teacht isteach agus iarracht dochreidte teacht isteach ansin. Patrick McGurk, captaen na foirne, ag iarraidh inspioráid agus spreagadh a thabhairt dóibh agus an ceann seo seolta isteach aige agus sin déanta go seoigh ag Patrick McGurk. Enda Mallon go raibh sé ag iarraidh marc a thógáil agus taobh amuigh den chos anois. Suimiúil go leor más féidir leis an ceann seo a chríochnú agus sin déanta go glórmhar ansin ag Patrick McGurk. Go ceann amháin agus iad 3 phointe chun tosaigh ar chlár na scór. Luke McGlynn leis an iarracht seolta isteach aige agus seolta go maith ag Luke McGlynn agus an ceann sin a fuair an scór sin agus Murray ag teacht mar a bheadh traein ann ag rith fríd lár na páirce. An iarracht seo seolta isteach, an iarracht seo críochnaithe go slachtmhar thar an trasna lár na páirce. Sean Ward trasna agus tacaíocht á fáil ó Sean Martin. Martin leis an spás ag oscailt suas. Sean Martin ar an chiotóg agus críochnaithe go slachtmhar aige thar an trasna. Agus Rory Small Spás istigh os comhair ansin agus Doire ag scaoileadh leis an gceann seo ag teacht isteach agus Cathal Spears leis an iarracht seo agus an cúilín Féith agus an cluiche leathcheannais seo i gcraobhchomórtais Chúige Uladh faoi 20 na bliana seo agus na foirne ag teacht amach ar an pháirc don darna leath anseo agus an ghrian ag dul faoi agus, bhuel, na seomra feistis, tá mé ag déanamh go raibh siad breá teasaí ansin ag leath ama agus na foirne ag déanamh réidh. Agus, bhuel, Hugh McGrath, neart le ráite aigesan istigh ins na seomra feistis ansin agus cúpla athrú déanta aigesan, uimhir 22, Ronan Walls ag teacht isteach agus uimhir 23, Ciarán Chambers ag teacht isteach agus na hathruithe sin agus, bhuel, tá sé i ndiaidh an scian a thabhairt do na tosaithe ansin agus ag iarraidh scór a aimsiú, an deacracht a bhí ag Doire in san chéad leath anseo. Go leor seilbh faighte acu ach na Conallaigh agus Dún na nGall iontach maith ó thaobh cosaint a dhéanamh agus Doire a mhealladh isteach chuig uimhreacha ansin agus tiontú a dhéanamh ar an liathróid agus an greamú sin a dhéanamh. Dún na nGall go mór in uachtar anseo in san chéad leath agus beidh siad ag dúil agus Sean Paul Barrett ag dúil le hamhlaidh anseo in san darna leath agus tús iontach acu in san chéad leath. Beidh siad ag iarraidh leanúint ar aghaidh leis sin agus áit a bhaint amach in san chluiche ceannais atá le himirt ar an tseachtain seo chugainn. Na fir ionaid ag dul trasna na páirce anois agus an réiteoir Enda Mallon istigh i lár na páirce. Céad leath a bhí go breá ó thaobh cúrsaí imeartha, scóranna ag teacht ó na Conallaigh, péire ó Luke McGlynn, Conor McGinty, is dóiche, scór an chluiche ó taobh amuigh den chos ag Patrick McElwee agus KJ Molloy le scór eile galánta fosta. Agus uimhir 7, Sean Martin agus é ag déanamh fíormhaith ó thaobh an liathróid a iompar chun tosaigh. Patrick McGurk le scór do Dhoire a chuir tús le scóranna s'acu sin agus Owen Higgins a chríochnaigh cúrsaí dóibh fosta agus scór eile ag fear uimhir 8, Rory Forbes. Maigh seolta anseo ins an darna leath agus Caulfield, fear a bhfuil taithí aige leis na sinsir agus é ag brú chun tosaigh, seilbh go fóill agus é breá láidir, fisiciúlacht níos mó ag Dún na nGall agus cuma orthu go bhfuil siad níos téagartha agus seilbh go fóill, an-brú ag teacht isteach agus James Murray ag déanamh go fíormhaith, McElwee agus é ag smaointiú fá dtaobh de bomaite amháin ar ais go lár na páirce áit a bhfuil Sean Ward agus spás anois i lár na páirce. Deis anois ar an chiotóg ag Karl McGee luath in san darna leath anseo agus chéad iarracht den darna leath anseo ag dul amach agus ar fóraoil Caulfield ansin. ag léiriú an láidreacht atá aigesan agus an tseilbh sin coinnithe aige níos fusa ar bhealach na himreoirí a fheiceáil anois ins an darna leath agus gan an ghrian ag soilsiú isteach chuig an bhocsa tráchtaireachta mar a bhí ins an chéad leath. Seolta amach ag an taobhlíne agus an cúl báire Armstrong agus é ag iarraidh O'Donnell a aimsiú. Bearnaíocht curtha leis an cic amach sin. McGee a bhí páirteach ins an gluaiseacht deireanach. Fear an Clochán Liath seolta isteach. Agus Sean Ward agus pas galánta curtha isteach i dtreo McGlynn, McGlynn leis an iarracht seo ag teacht isteach ó thaobh na láimhe dheise agus an ceann sin ag bualadh den chuaille agus ag teacht isteach agus ag deireadh gan thar an trasnán agus sin scór iontach ag Luke McGlynn, fear Ghleann Fhinne ansin. Arís eile na fir agus Taithí acu leis na sinsir, iadsan atá ag seasamh in airde anseo. McEldarney déanta go fíormhaith aigesan an ruaig a chur ar an chosaint ag teacht isteach. Conleth McGrogan agus luas anois leis an imirt agus na lámha a ligean síos ag forbairt agus mar a gcéanna leis an ruathar caillte aige ach glanta suas ansin. Agus Doire anois. Rory Small, tá sé i lár na páirce áit a bhfuil Cathal Speers, Speers a fuair cúilín ins an chéad leath agus é ag iarraidh an spás a oscailt suas agus anois déanta go maith ag Doherty, O'Doherty agus Oisín smaointe fá dtaobh de bomaite amháin, Doherty leis an iarracht seo agus urchar curtha isteach ag Oisín Doherty, díreach a bhí de dhíth, rud amháin ar intinn aige agus críochnaithe mar diúracán isteach chuig an eangach ansin agus sin scór iontach ar fad ó Oisín Doherty. Scór a bhí de dhíth ag Doire, scór a chríochnaigh Oisín Doherty, fear Droichead Nua agus rud amháin ar intinn aige agus urchar díreach curtha isteach ag an eangach aigesan agus, bhuel, cad é mar spreagadh agus an dtig le Doire anois dul ar aghaidh agus níos mó a chur leis sin ach an-chúl agus an-scór go deo ansin ó Oisín Doherty. Dún na nGall anois ar an ionsaí taobh eile den pháirc. Faoin ngrian anois, Luke McGlynn, McGlynn 3 phointe faighte aigesan ag tiontú isteach anois. Caithfidh Doire achan rud a chaitheamh ar an chluiche seo. Anois, níl ach cúilín eatarthu agus an cúl sin, tá mé ag déanamh go mbeidh sé thar a bheith cinniúnach. McGlynn arís, McGlynn ag tiontú agus an-scil. Spás anois i lár na páirce áit a bhfuil McGee. Moill curtha leis agus ar ais ansin go McGlynn. Doire. An-chosaint anois agus achan duine ar chúl na liathróide acusan. Rud ciallmhar is dóiche déanta acusan i ndiaidh an cúl a aimsiú. Go bhfuil siad coimhdeach go leor agus nach ngéilleann siad scór furast díreach i ndiaidh an chúil sin. Suntasach go leor, cuid mhaith cóitseálaí agus bíonn siad ag rá le dul fána choinne i ndiaidh cúil mar más féidir pointe eile, cúl eile a chur leis go ndéanann sé an-difear. Ach Dún na nGall ar an ionsaí agus déanta go maith chun é a ghlacadh amach ón choimhlint a bhí ag teacht isteach ansin. Doire agus an-obair ráta oibre ansin chun iad a bhrú siar arís go lár na páirce agus an liathróid anois ag Conor Reid. Faoin seastán agus iad ag dul arís agus ag iarraidh bealach a aimsiú isteach más féidir Senan Carr, fear a bhí mar chaptaen i Scoil na Mainistreach a bhain Craobh na hÉireann arís ag Luke McGlynn. Deis anois ag Sean Martin, Sean Martin ag tabhairt faoi ard san aer, ag dul isteach ins an scamall agus ins an spéir agus ag titim amach. Na maoir ag ioncar go fóill ins an imirt agus an iarracht seo tagtha isteach agus ag dul amach ag an deireadh agus Spears a bhí ansin chun sin a bhualadh amach agus a chur amach thar an taobhlíne agus an t-ádh leo mar Is dóiche gur shíl achan duine ach amháin Dún na nGall go raibh sin ag dul amach ar an taobhlíne agus na maoir ansin agus an cic 45 faighte acu. Agus, bhuel, más rud é go raibh Hugh McGrath ag arbaí ins na seomra feistis ag leath ama, is dóiche an teachtaireacht a bhí ann ná glac na seansanna nuair atá siad ann agus chuala Oisín Doherty an teachtaireacht sin go glórmhar agus léirigh sé an bealach chun tosaigh, bhí sé ag iarraidh an spás a ruaigeadh agus cúl iontach seolta isteach ó Sean Ward agus an ceann sin ón 45 agus é go fóill ag eitilt ansin agus Ward agus sin críochnaithe go hiontach aigesan. Agus é ag iarraidh rudaí a thiontú agus a théamh suas an teachtaireacht agus é curtha amach ansin go Danny McDermott. Luas níos fearr le Doire anois ins an darna leath. McGrogan agus é ag briseadh chun tosaigh, Murray arís, inneall dochreidte ag an lánchúlaí O'Donnell anois agus anois deis eile fá choinne Doire curtha trasna agus lámh tábhachtach ansin chun an liathróid a ruaigeadh amach as lámha McEldarney seolta isteach agus an ceann seo ó Hearn curtha isteach agus thar an trasnán. Anois tá cluiche againn, anois tá Doire múscailte agus cibé rud a dúirt Hugh McGrath ansin ins na seomra feistis ag leath ama, bhuel, is léir go raibh tionchar aige sin ar Dhoire agus na fir atá ar an pháirc anois agus iad ag troid ar ais, rud bocht ins an chluiche seo. Dún na nGall, iad ar an ionsaí agus McGinty suntasach agus neart den seilbh faighte aigesan ins an chéad leath. Sean Ward ar an taobh eile agus anois 9 bpointe ag Dún na nGall, 1, 5 ag Doire, cúilín amháin eatarthu mar sin de. Áit ins an chluiche ceannais ar a phláta don dá fhoireann anseo. Doire agus neart istigh thart fan 45 agus ar an bhfuil an D acusan astrucht a raibh déanta go huile is go hiomlán is dóiche ag leath ama ansin. Anois deis ag Eoin Kelly. Kelly ag a 45 stopann sé. Feiceann sé go bhfuil spás ar fáil agus go bhfuil réidh ar fáil agus sin an-ghreamú arís déanta ansin ag Doire, díreach mar a rinne Dún na nGall in sa chéad leath. An macasamhail déanta anois ag Doire in san darna leath anseo. Daoine a mhealladh isteach agus ansin an díshealbhú a dhéanamh agus sin lámh den scoith curtha isteach ag Johnny McGuckin chun an liathróid sin a bhaint ar ais agus spás anois ag oscailt suas Doire ar an ionsaí. Rory Small ag teacht chun tosaigh. Caithfidh sé dul ar ais arís go lár na páirce, áit a bhfuil Conal Heron a fuair an cúilín deireanach. O'Donnell. Danny McDermott agus é ar an ionsaí faoin seastán, na soilse agus iad lasta anois. McEldarney, McEldarney agus é ag obair siar anois go Forbes. Tosaíonn Doire arís ó lár na páirce ag iarraidh spás a aimsiú. Tá Oisín Doherty fear a fuair an cúl ag tabhairt réidh ansin do Forbes. Forbes ag tiontú isteach agus sin ealaíonta stíle agus curtha isteach chun na foirne anseo a chur ar comhscór agus scór den scoith ón chéad ghrád ansin ó Rory Forbes agus bhí sé sin galánta ar fad mar scór ó fear Baile an Doire. Fada amach i lár na páirce agus Rory Small atá faoin liathróid sin léite go maith aige anois. Tá Doire agus iad ag treabhadh leo in ardú réime na buntáiste agus na cosa leo anois ins an darna leath. Curtha amach i dtreo Small agus anois tá spás ag oscailt suas Patrick McGurk, captaen na foirne, seolta isteach, tá spás ag oscailt agus más féidir le Doire na lámha a chur le seo. Déanta go maith ag an deireadh. Dún na nGall ansin agus McElwee a bhí sínte fear na Dúnaibh agus é ag cosaint agus anois Dún na nGall ag teacht amach fríd lár na páirce. Go hiondúil feiceann muid an chuid is fearr ins an 20 bomaite deireanach de chluichí craoibhe. na laethe seo agus sin atá agus is amhlaidh an scéal anseo i mBealach Féich agus ag tiontú isteach Senan Carr ar an ciotóg. Carr leis an iarraidh seo. Bhfuil go leor leis? Níl, a deir na maoir agus amach agus ar fóraoil agus, bhuel, na foirne anois ar chomhscór 8 bhomaite ins an darna leath anseo i mBealach Féich. Doire agus, ó, tháinig siad amach ar an pháirc don darna leath. Iadsan atá i gceannas ar an chluiche seo anois agus momentum ar fad leofa. McEldarney, McEldarney, dochreidte déanta aigesan ag gluaiseacht chun tosaigh agus anois Doire arís ar an ionsaí, buntáiste tugtha leofa ins an choirnéal agus an réiteoir ansin díreach ag coinneáil suas leis an imirt agus an buntáiste sin le Doire agus iad ag gluaiseacht chun tosaigh agus an ráta oibre atá ag Finn McEldarney arís eile ag gluaiseacht amach ó lár na páirce, ag iompar na liathróide chun tosaigh. Tá na lámha ar a chlaigeann aigesan, tá sé tuirseach traochta ach ag an deireadh tá sé i ndiaidh deis eile, deis ghlórmhar a chruthú dá fhoireann agus do Oisín Doherty an ceann seo a chríochnú. McEldarney leis na mionúir a bhí ar fheabhas agus is amhlaidh an scéal anseo leis an fhoireann faoi 20. Doherty, sin cruinn aigesan, na maoir ag amharc air agus tá agus ardaíonn siad an bhrat ansin agus dochreidte an aiséirí atá le Doire anseo ins an darna leath agus b'fhéidir go dteachaigh Dún na nGall isteach ina seomra feistis gur shíl siad go raibh go leor déanta acu, bhuel, spiorad agus moladh, ardmholadh anseo do Dhoire ins an darna leath. Anois, Dún na nGall ag teacht fríd lár na páirce agus Roarty, fear agus taithí aigesan leis na sinsir go fóill óg, conspóid i rith na bliana agus áit tugtha ag Jim McGuinness dó, tréimhse ar fionraí ar feadh tamaill aigesan. Go fóill agus seilbh ag Dún na nGall trasna an 45 anois agus McGlynn McGlynn ag iarraidh cur leis an 3 chúilín atá faighte aige. An dtógfaidh siad an marc? Tógfaidh cinnte agus tógfaidh Sean Ward agus sin déanta go tomhaiste ag McGlynn isteach aigesan. Agus ní hé seo an deis is fusa ó Sean Ward. Beidh sé ag iarraidh seo a tharraingt isteach más féidir ar an deasóg. Bhfuil go leor curtha leis chun é a tharraingt isteach? Níl agus, bhuel, arís eile, chonaic muid deis ansin ins an chéad leath agus marc tógtha agus cúilín galánta faighte ag Dún na nGall. Ní i gcónaí an rogha is fearr, b'fhéidir go raibh go leor spás ansin ag Sean Ward brú chun tosaigh. Cibé, Doire arís agus iad i ndiaidh an-luas a chur leis an imirt ins an darna leath, go háirithe agus iad ag gluaiseacht go dtí na tosaithe agus an liathróid sin á iompar acu i bhfad níos gaiste gan ligint do Dhún na nGall socrú isteach ag an líne cosanta sin. Curtha agus iad ar imeall an D anois. O'Donnell go leor feicthe aigesan den imirt anois agus Forbes a fuair pointe galánta níos luaithe ag iarraidh éalú isteach spás a chruthú. Forbes arís. An dtig leis cur leis an scór atá faighte aige níos luaithe? Thig cinnte agus sin críochnaithe go slachtmhar aigesan 3 phointe ag fear baile an Doire, ag Ruairí Forbes agus eisean ag léiriú ceannasaíocht dochreidte ó lár na páirce agus cúilín eile galánta faighte aige. Bhuel, dochreidte anseo go bhfuil Doire iad i ndiaidh bearna a oscailt idir iad féin agus Dún na nGall anseo agus anois Tá siad ag dul fána choinne, tá na cosa ar a mhuineál acu agus tá siad ag iarraidh an clagán sin a chur síos anseo ins an darna leath. Faighte ansin ag Oisín Caulfield, tá sí i ndiaidh Senan Carr a chur chun tosaigh. An spás sin ag oscailt suas os comhair Carr agus Carr leis an iarraidh seo críochnaithe díreach ó lár na páirce agus an briseadh sin a fuair siad agus tá siad ag obair dhom le chéile arís agus cluiche thar a bheith taitneamhach anseo ins an darna leath. An scór sin de dhíth. ar Dhún na nGall momentum Dhoire a bhriseadh anseo ins an darna leath. Agus caithfidh Dún na nGall socrú isteach aige arís ach níl Doire ag ligint dóibh. Kieran Chambers, fear a tháinig isteach, fear Béal Achaidh a tháinig isteach anseo ag leath ama. Go leor caint faoin club céanna i rith na seachtaine. Agus anois O'Donnell agus luas iontach fríd lár na páirce agus osclaíonn sin an spás ar an taobh eile den pháirc agus an ghluaiseacht anois faighte ar ais ag McNicholl. McNicholl leis an iarracht seo curtha isteach agus scór eile faighte ag Doire. Agus bhuel, tá siad ag eitilt anois, tá momentum leo. Tá siad ag glacadh leis na deiseanna ach an luas atá siad ag cur isteach ins an imirt anseo atá ag déanamh an difear anseo ins an darna leath. Suimiúil go leor cad é an freagra atá ag Dún na nGall anois ins an darna leath. An bhfeicfidh muid athruithe déanta ón taobhlíne, fir ionaid ag teacht isteach? Beidh le feiceáil. Idir an dá linn, tá an seilbh acu agus ag Finn Coll i lár na páirce, tacaíocht ar fáil agus iad arís ag teacht chun tosaigh, neart ag Doire istigh i lár na páirce agus caithfidh Dún na nGall dul ar ais athchúrsáil a dhéanamh go dtí Finbarr Roarty, captaen na foirne. É arís ag teacht chun tosaigh agus Speers agus é ag obair go dian agus ag iarraidh stop a chur agus díshealbhú a dhéanamh. Enda Mallon agus an-job déanta aigesan chun ligint do na himreoirí dul ar aghaidh le cúrsaí, buntáiste a thabhairt nuair atá sé ar fáil ach cluiche breá oscailte anseo i mBealach Féich anocht agus iad ag iarraidh áit a bhaint amach ins an cluiche ceannais. Dún na nGall agus iad á cúrsáil agus moill anois. Doire sásta ligint dóibh sin a dhéanamh trasna na páirce. Anois an luas tagtha isteach agus Conor McGinty ag briseadh fríd. Ach tá an uimhir ansin ag Doire. An spás clúdaithe acu agus Sean Ward anois. Ward caite amach go dtí an taobhlíne. Anois Caulfield agus Caulfield athchúrsáil déanta go Ward ar ais arís go dtí an 45 áit a bhfuil Conor Reid. Seilbh coinnithe ag Dún na nGall, Doire ag iarraidh iad a mhealladh isteach ag uimhrithe áit a bhfuil siad ann díreach ansin ag iarraidh díshealbhú a dhéanamh déanta go maith acu ach Dún na nGall déanamh go fíormhaith an tseilbh a choinneáil. Senan Carr ar an taobh eile ar an ciotóg an ceann seo seolta isteach ag KJ Molloy agus ag dul amach ar fóraoil agus an ardmholadh anseo do Dhoire agus an líne cosanta sin trasna an 45 gan feall a chur isteach. Gan ceann furasta a thabhairt do Dhún na nGall ó chic saor agus ag iarraidh iad a mhealladh isteach. Droch-chic amach ansin ón chúl báire ó Callum Armstrong. Agus anois Dún na nGall ag iarraidh Ah, sin greamú den chéad scoith ansin ag Finn McEldowney. Ard-ghreamú ar fad agus anois Doire ar an ionsaí ag teacht fríd an rabharta ceathrar acu ag teacht fríd lár na páirce. Caithfidh siad seo a chríochnú le scór agus an ghluaiseacht leofa. Ins an choirnéal anois atá sé ag uimhrithe go leor ag Doire trasna na páirce O'Donnell duine acu siúd iarracht anois caite ag Doire faighte arís acu ar an dé deiridh curtha isteach agus curtha thar an trasnán ag Ciarán Chambers. Ach bhí scuaine fada ansin ó Dhoire agus iad ag iarraidh an deis sin a chríochnú. Pointe ag an deireadh, cúilín ag an deireadh ó Chiarán Chambers ach bhí liosta mór fada ansin de himreoirí a bhí ag iarraidh an deis sin a ghlacadh agus ar feadh bomaite bhí deis cúil ann agus bogann sé sin iad 3 phointe chun tosaigh agus Doire in ardú réime anseo, momentum ar fad ins an darna leath acu, lámh iontach leis i lár na páirce ach Rory Small ag teacht chun tosaigh, briseadh galánta, Chambers a fuair an cúilín deireanach ag tiontú isteach, Chambers bhfuil go leor curtha leis, bhfuil na cosa leis an gceann seo, níl agus Damien McGowan ann agus dá dtiocfadh an ceann sin a chur thar an trasnán. Bheadh sé thar a bheith cinniúnach agus cuirfeadh sé sin Doire 4 cinn chun tosaigh agus, bhuel, 3 chúilín. Ní maith liom é in am ar bith mar bhearna mar ní bhíonn an cúl de dhíth ach sin pas iontach curtha isteach McElwee ag tiontú isteach ag iarraidh spás a aimsiú tá fear istigh in aice leis más féidir scaoileadh leis ní féidir agus arís eile tá sé tarraingthe isteach chuig an phota dlúth sin agus arís eile Doire ag teacht amach leis an tseilbh faighte acusan. Agus, bhuel, níl fhios agam cad é an rud a dúirt Hugh McGrath ansin ins na seomra feistis ag leath ama, ach caithfidh go dtearn sé an-difear ansin agus go raibh óráid nó taicticí ar leith agus gur thuig Doire cá mhéad agus an rud a bhí ar an líne mar tá siad ag tagtha amach anseo ins an darna leath agus foireann iomlán difriúil ó thaobh na himeartha de agus ó thaobh iarracht den chuid is mó isteach ag an imirt seo. McDermott anois. Duine istigh ins an líne lántosaigh ach an pas tugtha do McGuckin. McGuckin ag iarraidh géarú isteach agus sin déanta go fíormhaith agus an fachaill sin bainte ansin ag Johnny McGuckin agus an pas curtha isteach. McGuckin cliste an dóigh gur thiontaigh sé isteach, gur mhothaigh sé an lámh sin ag teacht isteach agus gur bhain sé an cic saor sin isteach d'fhoireann. Bhuel, más rud é nach raibh mórán le rá anseo ins an gcéad leath, ní mar sin atá ins an darna leath i mBealach Féich agus cluiche thar a bheith taitneamhach. Ré na coitianta ag Dún na nGall b'fhéidir ag teacht isteach ach Doire i ndiaidh sin a caitheadh amach an fhuinneog agus a rá an form a bhí acu anuraidh leis na mionúir go bhfuil siad ag iarraidh dul ar aghaidh leis sin. Agus cárta buí ansin tógtha. ag Seán Martin. Deis anois ag Doherty. Curtha isteach aige, seolta isteach agus críochnaithe ag Oisín Doherty. Agus eisean den chuid is mó atá i ndiaidh na scóranna a aimsiú anseo ins an darna leath agus osclaíonn sin Bearna de 4 phointe, 4 cúilín anseo i mBealach Féich, Doire ag brú suas ar an chic amach. Orduithe tugtha trasna na páirce chun daoine a phiocadh suas. Ard go dtí an taobhlíne ach déanta go fíormhaith ansin ag Callum McRae agus sin marc den scoith faighte aige. Cuireann siad an liathróid isteach go gasta. Tá Ward ag briseadh chun tosaigh agus an réiteoir ag teacht ar ais anseo go dtí an taobhlíne agus ag tabhairt an buntáiste ansin do Dhún na nGall. Agus ar ais ansin Oisín Doherty agus an cic saor sin tugtha arís do Dhún na nGall. Agus an buntáiste sin leo, an t-ádh leo, mar is dóiche b'fhéidir go raibh seilbh caillte acu ansin ach arís Callum McRae ag teacht amach agus an capadh agus marc den scoith sin faighte aigesan ins an aer ón cic amach ó Damien McGowan. Tá scór anois de dhíth go géar ar Dhún na nGall. Tá 12 bhomaite nó mar sin fágtha ins an darna leath agus am cúiteamh gortaithe le himirt fosta. Ach an dóigh atá cúrsaí agus momentum agus deireadh ins an darna leath, tá sé deacair sin a fheiceáil ag an bhomaite. Dún na nGall, géarú isteach anois, pas curtha isteach. Críochnaithe le Sean Ward, Sean Ward agus seilbh faighte anois ag Luke McGlynn, McGlynn agus ráta oibre den scoith McEldowney arís. Cad é mar taispeántas sin san darna leath. Ward agus é ag smaointiú fá dtaobh de ar an deasóg ach tugann sé an pas amach do KJ Molloy. Anois tá deis ar thaobh na láimhe chlé ansin ag Sean Martin ag teacht isteach ó ón Mhairtíneach agus críochnaithe go glórmhar aigesan an darna chúilín faighte aigesan ins an imirt seo agus go leor seilbh faighte aige ins an chéad leath, ciúin go leor ins an darna leath ach ag teacht chun tosaigh chun deiseanna a chríochnú mar sin thar a bheith éifeachtach ón líne leathchúil. Athrú amháin déanta agus Sean Ward atá ag imeacht amach agus uimhir 23 ag teacht isteach ná Niall Prendeville. Prendeville ag teacht isteach agus Prendeville a bhí gortaithe agus a bhí ag imirt mar lánchúlaí de ghnáth ar ais i ndiaidh gortú agus ag teacht isteach ag teacht isteach díreach fá choinne Sean Ward. Doire ar an ionsaí anseo, pas curtha isteach ach easpa cruinneas leis an ceann sin agus seilbh tugtha ar ais do Dhún na nGall atá ag iarraidh imirt ar aghaidh agus gan stop a chur leis an imirt. Oisín Caulfield anois. Dún na nGall ar an ionsaí. Uimhreacha ag dul isteach ag an taobh eile den pháirc acusan. An lánchúlaí Finbarr Roarty agus spás ar an taobh eile agus Finn Call Martin a fuair an pointe agus an cúilín deireanach ag iarraidh éalú ansin agus déanta go maith ansin ag Callum McRae chun réidh a thabhairt do McRae. Duine ag brú isteach chuig na tosaithe agus Dún na nGall ag teacht amach arís leis. Seilbh coinnithe go maith acu, McGlynn, pas curtha isteach aigesan agus an-ráta oibre anseo ó Dhoire ach go fóill Dún na nGall ag déanamh go fíormhaith an tseilbh a choinneáil. Ag iarraidh deis a chruthú más féidir leofa. McElwee ag smaointiú fá dtaobh de dul ar ais agus thuig sé nach sin an rud ciallmhar le déanamh. Doire sásta ligint dóibh trasna an 45 anseo, trasna go Prendeville. Céad iarraidh agus deis dósan seilbh a fháil ar an liathróid Reid anois. Reid agus más féidir marc a thógáil ní féidir anseo ag KJ Molloy. Molloy agus dul ar ais go Prendeville. Finn McEldowney agus é sa tóir ar liathróid i rith an ama. Anois, Finbarr Roarty agus an spás ag oscailt suas bomaite fána choinne, fear Naomh Conaill ag brú chun tosaigh, ag smaointiú agus ag iarraidh pas a thabhairt, déanta go maith aige ach ag an deireadh, easpa cruinnis, pas mícheart tugtha agus deis ag Doire teacht amach leis agus McNicholl ag teacht amach, triúr thart air agus, bhuel, an réiteoir a rá go raibh sé sin mídhleathach ag teacht isteach air agus ionsaí díreach ag teacht isteach agus Doire ag teacht amach agus arís eile. Ag iarraidh é a bhogadh go gasta más féidir. Niall O'Donnell, an-obair déanta aigesan agus seo é agus ag tabhairt na sála ansin ach caithfidh sé an liathróid a thabhairt leis agus KJ Molloy cur an-bhrú air. McEldowney ansin ar rith an ama chun rudaí a ghlanadh suas. Spiorad dochreidte ag McEldowney, ceannasaíocht dochreidte aige agus siosmaideach ar an liathróid ar ais go Armstrong. Ach déanta go maith agus Seamus Murray agus é saor ar an taobh eile den pháirc, fear atá sásta i gcónaí luas a chur leis agus titeann sé agus greamú láidir ag teacht isteach ar rud nach bhfuil lucht féachana sásta fá dtaobh de. Murray ag iarraidh, agus bhí sé ag smaointiú ag iarraidh é a chur isteach i dtreo Chambers ansin. Ach ag iarraidh rudaí a mhoilliú agus tuigeann sé féin. An luach le seilbh a choinneáil anois agus 8 bhomaite le dul anseo go dtí ceann scríbe. McEldowney arís agus is dóiche an t-aon bealach amháin chun cosaint a dhéanamh ná dul ar an ionsaí agus ceisteanna a chur ar Dhún na nGall cosaint a dhéanamh agus an liathróid iompar isteach go. go dtí an leath eile agus tá sin déanta go maith agus déanta go maith ag Forbes. Forbes a bhí iontach anseo ins an darna leath. O'Donnell an tacaíocht a thabhairt tá spás i lár na páirce arís tá Murray ansin más féidir an pas a thabhairt dó tá sin déanta. Doire i ndiaidh seilbh a ghlacadh ag iarraidh é a leathnú amach más féidir beidh orthu amharc go dtí an taobh eile den pháirc. Murray ag déanta go maith O'Donnell ansin chun tacaíocht a thabhairt dó. Ar ais arís agus an cúl báire, go leor ráite faoi chúl báire agus an cúl báire ag teacht amach go háirithe i nDoire. le roinnt laetha anuas agus Dún na nGall i ndiaidh bua a fháil ansin an deireadh seachtaine d'uaidh caite ach iad ag teacht fríd an lár arís agus gualainn láidir ach seilbh go fóill coinnithe agus dochreidte agus iad ag brú chun tosaigh Johnny McGuckin an láidreacht atá aige an seilbh a choinneáil. An giota imirt ansin. Glacadh leis an gcúl, an teacht chun tosaigh, seilbh a choinneáil McElderny agus Doire anois mar a bhí Dún na nGall ins an chéad leath ag stiúradh cúrsaí. Iadsan agus smacht acusan ar an chluiche seo. Caithfidh Dún na nGall agus tá cuma spíonta orthu teacht amach agus seilbh a aimsiú, dul sa tóir ar an liathróid agus tá deacracht acu má tá siad ag titim siar agus níl siad ag cur lámh nó teagmháil fisiciúil isteach ar chor ar bith. Tá sé bhomaite le dul ins an gcluiche seo agus cuma orthu go bhfuil siad spíonta agus nach dtig leofa lámh a chur ar imreoirí ná ar an liathróid ar chor ar bith ach b'fhéidir go bhfuil Doire i ndiaidh deis a thabhairt dóibh. Seán Martin agus an tseilbh sin agus an feall curtha isteach ansin ar an taobh eile den pháirc agus deis eile á thabhairt do Dhoire arís teacht ar an ionsaí. Seo iad arís i lár na páirce. McEldarney anseo. Doire ag iarraidh más féidir leofa teacht chun tosaigh agus sin déanta go maith ag McEldarney. McEldarney ag sleamhnú isteach arís eile briseann sé fríd beirt agus triúr agus ar ais go Danny McDermott. Forbes ansin chun cuidiú leis mar atá O'Donnell agus de réir a chéile an t-am ag imeacht do Dhún na nGall rud inteacht a dhéanamh anseo, seilbh a fháil, tá Martin ag iarraidh sin a dhéanamh ach déanta go fíormhaith agus cliste agus Armstrong ansin agus achan uair go dtéann siad siar ansin caithfidh Dún na nGall teacht amach píosa eile ach Forbes ag teacht chun tosaigh arís. Teacht fríd lár na páirce, tá McNicholl caillte aige, faighte ar ais aige b'fhéidir, iarracht anseo curtha isteach, ó! Thit sé amach ar dheis agus ar fóraoil agus, bhuel, tá mar rud gur chríochnaigh sin ins an chúl. Bheadh deireadh déanta anseo i mBealach Féich anocht ach tugann sé deis eile do Dhún na nGall, deis eile mar sin de na fir ionaid a thabhairt isteach ar an pháirc agus tuigeann siad anois go gcaithfidh siad achan rud a chaitheamh isteach chuig an chluiche seo. Agus na fir ionaid ag teacht isteach de réir a chéile, uimhir 17 go bhfios dom ag teacht isteach, sé sin Kevin Lynch, duine amháin acu i ndiaidh teacht isteach agus uimhir 19 chomh maith, Cian McMenamin, fear de chuid an Tearmainn. Agus iad ag teacht isteach agus ag iarraidh, más féidir, tionchar a imirt ar chúrsaí agus na bomaití ag imeacht ins an dara leath anseo, cosúlacht air, b'fhéidir, go bhfuil cos amháin ins an gcluiche ceannais ag Doire. Ach Dún na nGall agus iad ag brú chun tosaigh arís. Deis acu agus McMenamin i lár na páirce. Doire a bhí ins an gcluiche ceannais anuraidh. Buailte ag an Dún ag iarraidh áit a bhaint amach arís ach freagra go fóill ag Dún na nGall ins an gcluiche seo. Sleaschéim ar dóigh déanta acu. Tá siad ag dul fá choinne agus críochnaithe isteach agus thar an trasnán ansin agus Dún na nGall ag troid ar ais ins an chluiche seo. Yeah, McMenamin a chríochnaigh an iarracht sin agus fear a bhí i ndiaidh teacht isteach. Doire cliste go leor an cic amach. Daoine a thabhairt isteach le chéile lár báire agus tugann sé go leor spás do Murray briseadh amach mar sin de. Leathphointe eatarthu anseo. 3 bhomaite le dul Doire ar an ionsaí arís. McGurk captaen na foirne agus é ag iarraidh briseadh fríd Dún na nGall anois. An scór deireanach sin. I ndiaidh spreagadh a thabhairt dóibh ach caithfidh siad seilbh a fháil arís agus an seilbh agus seilbh na liathróide chomh luachmhar le ór agus ní bheidh Finn McEldarney ag iarraidh scaoileadh leis ar chor ar bith. Murray mar sin agus más féidir leofa seilbh a choinneáil, scór eile á chruthú anseo ar ais go McEldarney. Tuigeann siad go maith go gcaithfidh Dún na nGall teacht amach, dul sa tóir ar an liathróid, iad sásta seilbh a choinneáil anseo i lár na páirce más féidir leofa. Dún na nGall agus caithfidh siad brú amach ar an liathróid, tá sin déanta acu agus Doire ar an lámh eile. McEldarney ag iarraidh bheith cúramach le cúrsaí. McGurk, fear Lavey, captaen na foirne i lár na páirce, fear a thosaigh leis an chéad scór do Dhoire don oíche anocht ins an cluiche leathcheannais agus brú iontach ag teacht isteach ar Chathair Speers agus, bhuel, ag teacht isteach sa ghreim air a bhí siad. Tugann sé deis eile do Dhoire seilbh a choinneáil agus McGrogan agus é ag iarraidh briseadh chun tosaigh agus an bealach amháin chun dul chun tosaigh ná le McGrogan agus iompar agus seilbh caillte ag an deireadh. An-chosaint ansin agus McGrogan ag iarraidh brú chun tosaigh. Beidh deis eile ag Dún na nGall. Caithfidh siad scór a aimsiú anseo go géar anseo. Agus muid ag dul isteach ins an naoú bhomaite is 50 anseo den chluiche i mBealach Féich. Ní féidir leofa dul fríd na lámha a fháil barraíocht mar tá an t-am ag imeacht. Karl McGee ansin agus é ag scaoileadh leis an iarracht seo ag iarraidh marc a aimsiú ins an líne lán tosaigh agus lámha den scoith curtha leis. Cuir do lámh in airde agus glac an marc a mhac ansin agus sin an rud a deir an réiteoir agus cic saor bronnta isteach ansin agus lámha den scoith ansin coipeadh iontach ansin ins an líne lán tosaigh agus é caite isteach Agus ag an deireadh, thuig Dún na nGall gur an bealach is simplí ná an bealach díreach agus modh díreach isteach go Kevin Lynch agus lámha den scoith aige. Deis anois ag Dún na nGall pointe amháin agus cúilín amháin a chur idir na foirne agus tá sin déanta acu anois an cic amach seo thar a bheith tábhachtach. Thar a bheith tábhachtach anois an seilbh ón cic amach seo agus Armstrong airdeallach fá dtaobh de sin. Dún na nGall ag iarraidh an spás agus na spásanna ar an taobh a chlúdach ach cé atá ann ach Finn McEldarney arís eile. Dún na nGall ag teacht sa tóir ar an liathróid. Caithfidh siad brú suas anois air agus an cúl báire seilbh aige agus ag Armstrong arís. Dún na nGall agus iad ag iarraidh an bhrú a chur air agus Armstrong leis an cic amach bhfuil sé bronnta ar ais go Dún na nGall. Tá! Agus seilbh anois ag Dún na nGall deis eile acusan. Senan Carr ag teacht chun tosaigh taobh amuigh den chos seolta isteach agus é ag tagtha isteach i mbéal an chúil. Lámha leis ach faighte ar ais ag Doire. Cosaint iontach istigh ansin. Mayhem istigh ar imeall an chúil agus faighte ar ais anseo ag Doire agus iad ar an ionsaí arís. An dtig leofa seo a fheiceáil 'na bhaile ag teacht fríd an rabharta fríd lár na páirce anois. Fir Chontae Dhoire, na geansaithe dearga ag teacht fríd é a chríochnú le stíl agus le cúl más féidir. Sin déanta ag Doherty. Buaileann sé an trasnán, tagann sé amach arís agus b'fhéidir, b'fhéidir go mbeidh deis eile ag Dún na nGall. An réiteoir ag amharc ar an uaireadóir. Dún na nGall agus McElwee ag teacht fríd lár na páirce. Tá sé foscailte go leor más féidir leofa seo a chur ar comhscór. McElwee arís, moilleann sé cúrsaí, ag dul fríd na lámha. Seán Martin anois le seilbh aigesan. Caithfidh Dún na nGall bheith airdeallach go leor nach mbeidh an réiteoir sásta ligint don chlog imeacht anseo i bhfad thar an tréimhse d'am cúiteamh gortaithe atá ceadaithe anseo i mBealach Féich. Seilbh arís ag Cian McMenamin. Ok, an lámh ag dul in airde agus iad ag iarraidh rud a chur agus gluaiseacht amháin eile a chruthú anseo. Conor McGinty, caithfidh siad na tosaithe a chur ar an liathróid, an duine is fearr, McGlynn anois, duine acu siúd. Tá siad ag a 45. Iarracht anois ag smaointeamh fá dtaobh ar an taobh eile den pháirc agus McElwee, McElwee arís eile ag smaointeamh fá dtaobh de taobh amuigh den cos seolta isteach agus arís eile i mbéal na cúil na lámha ag dul leis. Faighte ansin ag Dún na nGall. Deis anois é a chur ar comhscór. Curtha isteach agus críochnaithe thar an trasnán ansin ag Kevin Lynch. Deis iontach faighte ansin ag Dún na nGall chun iad a chur ar comhscór anseo i mBealach Féich. Thuig siad cad é a bhí ar an líne ansin. Chuir siad an liathróid isteach agus na fir ionaid a tháinig isteach anseo, Cian McMenamin agus Kevin Lynch agus tionchar millteanach acusan ar chúrsaí anseo le cúpla bomaite anuas agus críoch thar a bheith drámatúil anseo. Shíl muid go raibh sé bainte ag Doire. Tagann sé den trasnán. Dún na nGall suas na páirce agus ábalta deis a chruthú agus scór a bhaint amach ag an deireadh ag an taobh eile den pháirc agus tá mé ag déanamh go mbeidh an réiteoir, go mbeidh Enda Enda Mallon, tá brón orm, ag amharc ar an uaireadóir ach caillte arís ag Doire. Faighte ar ais acu. Deis eile b'fhéidir acu teacht fríd lár na páirce. Finn McEldarney é ag gluaiseacht fríd. Pas tugtha ansin. Tá Oisín Doherty, an iascaire amuigh ar an taobh eile den pháirc ach O'Donnell ag dul go dtí an taobh eile. Ruairí Forbes, 3 phointe faighte aigesan. Tá Doire ar an ionsaí. An dtig leofa seo a bhaint ag an deireadh? Caillte acu ansin ag an taobh eile den pháirc. Oisín Doherty ag teacht. Tochailt amach aigesan déanta ar an liathróid. Obair déanta ag Dún na nGall chun é a bhaint ar ais agus an réiteoir ag rá go bhfuil an cic taobhlíne faighte ag Doire ag an taobh eile. Ráth McNicholl agus cad é mar deireadh anseo. Thar a bheith drámatúil anseo i mBealach Féich. Ar ais arís go James Murray. An dtig le Doire seo a bhaint? An bhfuil iarracht eile fá choinne cúilín iontu agus scór eile? An dtig leo é a chruthú agus áit a bhaint ins an gcluiche ceannais i gCúige Uladh an tseachtain seo chugainn? Anois seo chugaibh Johnny. McGuckin é ag brú isteach, titeann sé chun talaimh, an réiteoir ag rá le himirt ar aghaidh, deis eile teacht isteach McNicholl, an deis seo teacht isteach agus thar an trasnán agus Doire na lámha in airde acu, bhfuil sé bainte acu, an réiteoir ag amharc ar an uaireadóir agus ag amharc ar an chlog agus an réiteoir ag rá le dul ar aghaidh leis agus an fheadóg seinnte ag an réiteoir ag an deireadh, an lá agus an oíche le Doire, críoch thar a bheith drámatúil anseo i mBealach Féich, bainte ag Doire, na himreoirí spíonta ar an talamh ag an deireadh, imreoirí Dhún na nGall agus iad scriosta tuirseach i ndiaidh achan rud a caitheadh isteach ach cad é mar darna leath ag Doire anseo i mBealach Féich ó thús deiridh anseo ins an darna leath. Tháinig siad amach as na seomra feistis, chuir siad achan rud isteach ag an darna leath, an cúl sin a fuair Oisín Doherty, an chreidiúint agus an moladh agus an iarracht a chuir siad isteach ag an darna leath anseo, dochreidte ar fad ar fad agus áit tuillte go maith acu anois i gcluiche ceannais drámatúil anseo mar darna leath i mBealach Féich agus ardmholadh do na himreoirí ar fad a chuir achan rud isteach ag mí-ádh le Dún na nGall. Chuir siad agus chreid siad go raibh an lá acu, go raibh comhscór tuillte acu ag deireadh an lae. Ach cibé rud a dúirt Hugh McGrath ins an seomra feistis ag leath ama ansin, d'oibrigh sé agus anois tá áit bainte amach acu i gcluiche ceannais Uladh agus sin tuillte go maith acu. Oh, Dia sábháil, tá sé thar a bheith deacair anseo anáil a tharraingt i mBealach Féich ach ag deireadh an lae mar sin de, bua agus an oíche ag Doire, iadsan ag dul chun tosaigh chuig cluiche ceannais Uladh. An cúl a fuair Oisín Doherty ag tús an darna leatha anseo, an scór thar a bheith cinniúnach. Ach mar sin de, an scór ag deireadh an lae, 14 chúilín faighte ag Dún na nGall, tá cúl agus 12 chúilín faighte ag Doire agus go háirithe leofa, iadsan ag dul chun tosaigh chuig cluiche ceannais Uladh. Uainn ar fad a bhí anseo i mBealach Féich go dtí an chéad uair eile, slán go fóill. Seo Luke McGlynn ag iarraidh bealach a dhéanamh fríd McGlynn anois agus an spás ag oscailt ag tabhairt faoin chéad iarracht déanta agus críochnaithe go slachtmhar ag McGlynn don chéad scór. Seán Martin ar an ionsaí chun tosaigh. Tá fear istigh os comhair ansin, sé sin Conor Reid. Conor Reid leis an iarracht seo agus críochnaithe go slachtmhar agus an. Ag iarraidh an liathróid a fháil ar ais ar bhí Reid ach téann siad ar ais ansin agus an iarracht seo teacht isteach agus iarracht dochreidte teacht isteach ansin. Patrick McGurk, captaen na foirne, ag iarraidh inspioráid agus spreagadh a thabhairt dóibh agus an ceann seo seolta isteach aige agus sin déanta go seoigh ag Patrick McGurk. Deinim amach go raibh sé ag iarraidh marc a thógáil agus taobh amuigh den chos anois. Suimiúil go leor más féidir leis an ceann seo a chríochnú agus sin déanta go glórmhar ansin ag Patrick McGurk. Go ceann amháin agus iad 3 phointe chun tosaigh ar chlár na scór. Luke McGlynn leis an iarracht seolta isteach aige agus seolta go maith ag Luke McGlynn agus an ceann sin a fuair an scór sin agus Murray ag teacht mar a bheadh traein ann a rith. Fríd lár na páirce, an iarracht seo seolta isteach, an iarracht seo críochnaithe go slachtmhar thar an trasna. Lár na páirce, Sean Ward trasna agus tacaíocht á fáil ó Sean Martin. Martin leis an spás ag oscailt suas. Sean Martin ar an ciotóg agus críochnaithe go slachtmhar aige thar an trasna. Agus Rory Small spás istigh os comhair ansin agus Doire ag scaoileadh leis an ceann seo ag teacht isteach agus Cathal Spears leis an iarracht seo agus pas galánta curtha isteach i dtreo McGlynn. McGlynn. Leis an iarracht seo ag teacht isteach ó thaobh na láimhe dheise agus an ceann sin ag bualadh den chuaille agus ag teacht isteach. Pas a oscailt suas agus anois déanta go maith ag Doherty, ó Doherty agus Oisín smaointe fá dtaobh de bomaite amháin. Doherty leis an iarracht seo agus uachtar curtha isteach ag Oisín Doherty. Lámh tábhachtach ansin chun an liathróid a ruaigeadh amach as an lámha. McEldowney seolta isteach agus an ceann seo ó Heron curtha isteach agus thar an trasnán. Anois tá. Tá Oisín Doherty fear a fuair an cúl ag tabhairt réidh ansin do Forbes. Forbes ag tiontú isteach agus sin ealaíonta stíle agus curtha isteach chun na foirne anseo ach ag iarraidh éalú isteach spás a chruthú. Forbes arís. An dtig leis cur leis an scór atá faighte aige níos luaithe? Thig cinnte agus sin críochnaithe go slachtmhar ag Caulfield. Tá sí i ndiaidh Senan Carr a chur chun tosaigh. An spás sin ag oscailt suas os comhair Carr agus Carr leis an iarracht seo críochnaithe díreach ó lár na páirce. Sin an spás ar an taobh eile den pháirc agus an ghluaiseacht anois faighte ar ais ag McNicholl, McNicholl leis an iarracht seo curtha isteach agus scór eile faighte ag Doire trasna na páirce ó Donald duine acu siúd, iarracht anois caite ag Doire, faighte arís acu ar an dé deiridh, curtha isteach agus curtha thar an trasnán ag Ciarán. Do KJ Molloy anois tá deis ar thaobh na láimhe chlé ansin ag Seán Martin ag teacht isteach ón Mairtíneach agus críochnaithe arís ach freagra go fóill ag Dún na nGall ins an gcluiche seo. Sleaschéim ar dóigh déanta acu. Tá siad ag dul fá choinne agus críochnaithe isteach agus thar an trasnán. Agus arís eile i mbéal na cúil na lámha ag dul leis. Faighte ansin ag Dún na nGall. Deis anois é a chur ar comhscór. Curtha isteach agus críochnaithe thar an trasnán ansin ag. McGuckin é ag brú isteach. Titeann sé chun talaimh. An réiteoir ag rá le himirt ar aghaidh. Deis eile teacht isteach McNicholl. An deis seo teacht isteach agus thar an trasnán agus Doire.